O, zorqv yie mbuo cien hnamv nyei dauh dauh mienh muoz-doic oc, ih muonz mbuo aengx daaih caux yie hoqc nzung, hoqc taux naaiv Yesu paan nangh nyei nzung, mv baac Yesu ding, Yesu zuqc siouc kouv fai zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei nzung nor, yie aqc ndau wuov mv maaih mbu'ziex diuh waac. Yie buatc yiem wuov 57 caux 58, 59 nyei 60 mienh deix. Naaiv buonv nzung ndaauv naaiv oc. Naaiv yie mv duqv ndau wuov deix yie mv nangc haih pou, mv nangc haih hneiv qiex nor, yie mv haih baaux nor, yie tov zuiz meih mbuo. Yie baaux deix naaiv Yesu paan nangh nyei nzung, doqc deix naaiv Yesu paan nangh nyei nzung daaih bun mbuo caux yie zuonc. Yie haiz maaih i dauh ndau wuov dorc, maaih dauh wuov nzie maac, maaih dauh dorc ninh yaac yiem wuov Laauh Guoqv wuov, ninh yaac fih hnangv nyei, ninh coqv sienx daaih ninh mv hiuv nor, ninh heuc daaih nor, yie haiz oix doqc deix naaiv deix nzung daaih bun meih mbuo zuonc taux Yesu paan nangh nyei nzung oc. Yesu za'gengh nangh daaih ziangh jienv nyei nzung. Yiem naaiv 62, gaax yie maaih ziangh hoc nor, yie aengx mingh zoux wuov 61 wuov diuh caux jienv. Yiem naaiv 62, 63 oc, yie mv hitv mbuo daaih caux jienv yie hoqc mv deix i diuh mangc gaax. Yie haih qiex nyei fai maiv haih, yie longc duqv horpc qiex mv horpc, mv horpc nor mbuo aengx ganh hoqc jiex yiem wuov ninh mbuo paaiv jienv daan baa wuov deix nor, ninh mbuo gorngv daaih siepv deix nyei oc, mbuo yaac mv nangc gan duqv zuqc. Naaiv yie gorngv donx nyei daaih bun mbuo hoqc caux jienv gan jienv nyungc. Yiem naaiv 62 nzung ndaauv oc, mbuo kuaai yiem 62 nzung ndaauv, domh yiem gorn wuov buonv wuov oc. Liuz ih zanc mbuo doqc jienv mingh, liuz hitv deix dangh mbuo daaih baaux. Naaiv maaih buo yiemc fih hnangv nyei, maaih jienv nzung nzamc nyei oc. Naaiv nzung nzamc maaih jiex mv bung daaih mbuo buatc mv norm dorngx naaiv i naaiv. Naaiv 62 ninh zoux norm i nor, wuov kuing jienv zoux norm i naaiv gu'nyuoz naaiv da'nyeic naaiv yiem naaiv guoqv naaiv ninh cuotv mv bung daaih oc. Mbuo doqc jienv naaiv mingh. Nzung nzamc yie doqc nzuonx daaih oc, liuz dangh mbuo baaux nor mbuo daaih baaux gan naaiv buo yiemc nor buo kang nor mbuo baaux buo nzuonx nzung nzamc. Zanc mbuo doqc jienv naaiv mingh oc. Naaiv da'yietv yiemc ninh gorngv, Yie zaangc nangh daaih nyei Njoux Ziouv, ih zanc ninh yiem baamh gen. Naaiv yiem cuotv naaiv mingh oc. Yie hiuv ninh zien-zien ziangh jienv, maiv nziex mienh gorngv haaix nyungc. Yie mbuo duqv ninh nyei en ceix muangx haiz ninh gorngv nyei waac. Yie oix ninh tengx yie wuov zanc, ninh nitv fatv yie. Nzung nzamc oc. Ziangh jienv, ziangh jienv. Ih zanc Yesu ziangh, cuotv naaiv daaih, ziangh jienv dorh yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv, ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Hnangv nor ninh nyei nzung nzamc nzengc mi'aqv oc. Liuz daaih yie mv doqc nzung nzamc aqv, yie aengx doqc wuov deix buo yiemc liuz dangh mbuo daaih doqc nzengc deix i yiemc liuz mbuo daaih mbuo baaux nor mbuo daaih doqc nzung nzamc oc. Daaih baaux nzung nzamc caux jienv. Da'nyeic, yie zaangc nangh daaih nyei Njoux Ziouv fih hnangv nyei. Ninh paaiv yie yiem baamh gen gan ninh ziepc zuoqv nyei ziangh jienv, bun mienh buatc ninh nyei njang. Yie duqv ninh nyei domh en ceix haih zunh ninh kuv doz-leiz. Yesu div maanc mienh daic mingh nangh daaih. Ziangh jienv, ziangh jienv, div maanc mienh daic ziangh jienv. Norm naaiv ninh aengx jiex naaiv nzung nzaamc naaiv mv doqc oc. Mbuo doqc faaux naaiv daaih, doqc nor mbuo nyei ziangh hoc ndaauv haic. Da'faam, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu njiec qaqv baaux nzung ceng ninh, yietc liuz gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh lorz buatc Ziouv Yesu ziouc yiem hmuangx cuotv bieqc njang, duqv ninh, duqv Yesu nzaaux ninh zuiz-nipc, bun ninh ziangh jienv. Naaiv nzung nzaamc aengx ziangh jienv, ziangh jienv. Ih zanc Yesu ziangh jienv. Se naaiv oc. Dorh yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv? Ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Naaiv diuh nzung naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo hnangv nor hiuv duqv Yesu ziangh jienv, dongh zeiv mueiz naaiv oc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Yesu ziangh jienv, weic zuqc Yesu, mbuo sienx kaux Yesu daaih liuz, Yesu yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz dorh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu za'gengh ziangh jienv nyei. Mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv Yesu nangh daaih, Yesu ziangh jienv nyei. Yiem wuov Ging-Sou gorngv naaiv, ninh mbuo yaac faan yiem wuov Ging-Sou cuotv daaih oc. Hnangv nor mbuo seix caux jienv yie baaux gaax ninh benx mv benx, yie haih longc duqv horpc qiex fai maiv horpc. Mbuo da'yietv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv. Mbuo caux jienv yie lomh nzoih baaux oc. Yie zaangc nangh daaih nyei Njoux Ziouv, ih zanc ninh yiem baamh gen. Yie hiuv ninh zien-zien ziangh jienv, maiv nziex mienh gorngv haaix nyungc. Yie duqv, yie mbuox duqv ninh nyei en ceix, muangx haiz ninh gorngv nyei waac. Yie oix ninh tengx yie wuov zanc, ninh nitv faatv yie. Naaiv mbuo baaux nor, ninh nyei pou naaic hnangv nor oc. Ndo wuov norm dorngx naaiv gorngv siepv deix nyei oc. Naaiv yie gorngv doqc nyei bun mbuo zuotc jienv caux jienv baaux. Baaux nzung nzamc. Ziangh jienv, ziangh jienv, ih zanc Yesu ziangh jienv, dorh yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv, ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Yie zaangc nangh daaih nyei Njoux Ziouv, ninh paaiv yie yiem baamh gen. Ganh ninh ziepc zuoqv nyei ziangh jienv, bun mienh buatc ninh nyei njang. Yie duqv ninh nyei domh en ceix, haiz nzunc ninh kuv doz lengc. Yesu dingc maanc mienh daic mingh, nangh daaih ziangh jienv, ziangh jienv, ziangh jienv. Ih zanc Yesu ziangh jienv. Dorh yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv, ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Da'faam yiemc fih hnangv nyei. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, njiec qaqv baaux nzung cen ninh. Yietc liuz gorngv Haa^le^lu^yaa, ceng zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv. Haaix dauh lorz buatc Ziouv Yesu, ziouc yiem hmuangx cuotv bieqc njang. Duqv Yesu nzauh ninh zuiz-nimc, bun ninh ziangh jienv, ziangh jienv, ziangh jienv. Ih zanc Yesu ziangh jienv. Dorh yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, oix bun maanc mienh duqv njoux. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh jienv, ninh yiem yie hnyouv ziangh jienv. Naaiv yie zungv baaux mv nangc horpc ninh nyei qiex oc. Dangh se gorngv maaih ziangh hoc nor, yie oix zorqv dauh youz nyei daaih gapv jienv mangc gaax mbuo baaux ganh wuov, danh baah wuov mbuo haih baaux nyei nor baaux gauh wuov nor gauh baaux duqv zuqc ninh pou oc. Naaiv YouTube ninh mbuo yaac maiv nangc bun mbuo hnangv nor zoux nor, mangc gaax da'yie zoux gaax duqv fai mv duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux yie hoqc mv diuh liuz, dangh mbaengx hoqc jiex wuov 62 wuov diuh oc.